Kam kuri jai kena, ekta kam ba khurai ase dei, rasta te ase. 11:10 hoise. Kam jaga para 11 para olaise. Ena koina 11:10 hoi jaise etia. Etia room te jabole olop berai ase, olop dur ase. Auto para jaise koile toh 30 rupees loi. Moi la etu moikhan thaka la apartment tak. Hoile bi etia kokai mujun theng bajai ase. Ekdam bhal ase, Kerala te thaka. Cold drinks bi ekta loina ase, Pepsi ekta loi kena jai ase. Bai nai, pani, Pepsi loi jai na ase. Ki kuribo? Ehe. Ehe, ehe, dekho na, dekho na. Tang, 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 tang. Ene jai ase. Yate thaka bishi bhal ase. Moikhan chuti paise. Etu para kam kuribole olai na kam kurina ase. 3 months chuti paise. After 3 months piche te moikhan aro college te wapas jai jabo. College te wapas jai kena hui jabo. Moikhan 3 months nimite sacrifice kuri ase. Moikhan laga kitab, like, school fees khan dibo. Poisa olop earn kuri kena. Dukh tu dukh ase. Hoile bi ki kuribo na, zindagi hai. Zindagi mein to olop to enika dukh to hobo lage na. Ena dukh nokurile to kina hoina life to age jabo. Etu olop to dukh pabo lage. Ekdam bhal ase de. Aro yate Kerala te ki bhal ase koile to, mane manu ke ekta thoka bachi nathake. Etia tak to moi 1 year major te kot kot te bi berai ase, berai ja time te log pa te etia tak manu ke thoka bachi ekko nathake. Auto driver ki hoile bi ekdam safety enika feel kuri yate thaka to. Ekla ekla jaile bi auto khan ke nohoile bus station yate pohonchai di koile tahan exact tate etu jaga te pohonchai di, location te pohonchai di. Poisa khan bi tahan kiman mange eman enekai loi loi, extra namange. Ekdam bhal ase yate toh, Kerala te thaka. Ekdam safety ene ekta feel kuri. So guys, pongji ase. Etia aro jaise koile olop andhera andhera hoina jai jabo. Etu karne dikha hoi jabo. Etu para sob manu prarthana para yaad kuri dibi dei. Moi nimite bi koina apni ke request kuri di ase. Bye.